Үрүҥ күнүм суһума үҥкүүлээтэ тиэргэммэр, үкээр отум быыһыгар тэнийдилэр ньээм оттор. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр! Тиэргэн биэрии бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр. Биһиги бүгүн быһа эпииргэ үлэлиэхпит. Күөх экраҥҥа көстөр Макс ситимҥэ сыһыарыыга эһиги ыйытыктаргытын ыытыаххытын сөп. Онтон бүгүн биһиги Хатас нэһилиэгэр Игнатьевтар дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыттыыбыт. Игнатьевтар дьиэ кэргэн амарах ийэлэрэ, тапталлаах кэргэннэрэ Далбар Хотун Наталья Игнатьева биһигини көрсөр үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо. Мин Наталья Игнатьева диэммин. Бу Хатаска олорбуппут алтыс сыла. А так бэйэм төрдүм Өлүөхүмэ. Кэргэним Иван Захарович Игнатьев Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Аны иккиэн оттон көрсөммүт, билсэммит ыал буоламмыт, бу Хатаска учаастак ыламмыт, дьиэ туттаммыт олоробут. Биир уол оҕолоохпут, тохсус кылааска таҕыста, Марк диэн. Аха, кини билин отон кэргэним онно уолум үлэлии сылдьаллар. Аха, илиһин бу соҕотох көрүстүм иһитнэ. Аха. Сәп дьэ тута дьиэбитигэр ки дьиэбиттин дьиэбит туһунан кэпсэтиэххэ. Наһаа үчүгэй дьиэни көрөбүт. Кыһыннары сайыннары күөх сайыны санатар күөх дьүһүннээх дьиэ. Аха. Хас да хастаах дьиэний? Аҕыс да тоҕустаах сыспатахпынан хэп оннук дьиэ. Аха. А так бу почти түөрт сылы быһа туттан киирдибит. Бастаан сваята түспүтэ. Кэргэним ол хаҕана буровой массыына үлэлиир этэ. Билигин свая түһэрбитэ. Били хамсаабатын диэн. Онтон свая акылаада түспүтэ. Онтон иккис сылыгар коробката турбута, үһүс сылыгар тас үлэтэ барбыта, онтон благоустройство киллэрбиппит. А так строительнай компаниянан туттарбыппыт буолан баран проега, онно бу световой гамматын, конечно, мин бэйэм таламмын, сирдээммин крышатын ярко оҥотторбутум. Бу от күөх, аха, онно тугун бу сайдынан баллаҕанан бу фисташковай диэххэ да, хайдар маннык спокойнай киһи хараҕа уоскуйа сынньанар өҥү талбытым. Аха. Аны бу номнуо 5 сыл буолла тутуллубута. Аха, аны эһиил обнови гыныахтаахпыт краскабытын иҥмитин. Аны бу манна сибэкки бөҕөтө петуния сибэккилэр кыһалаҥнаах. Ити бэйэҥ арассаадалыыгын дуу, эбэтэр атылаһаҥнаан? Ити бэлэм арассааданы атлаһан ылбытым. Аха. Атак олордооччум быйыл именно успейдээбэтим. Үлэбинэн кыллыбата. Бу баллаҕанан бу баанньыкпытын онтон туппуп дьиэ кэнниттэн аан бастаан онтон биллэн турар үрүҥ дьиэ тутуллар һэ онтон дьиэ тутуллубута онтон необходимый ити гаражпыт тутуллубута онтон бу баанньык туппуппут душ туппуппут бу тиэргэҥҥэ көһөн кэлэрбитигэр барыта эргэ строение хотон баар этэ Сибинньэ уйата, ыт уйата, курятник баар этэ, онно туора булуус курдук эмиэ баар этэ, буттунан турбута. Ону бартын көтүрэн, үлэ бөҕөтүн ыыттахпытчы ыраастаан, күрүөлэрэ барта самнан маннык сытар этилэр, бу күрүөтүн полностью инники күрүөлэрин бартын уларпыппыт. Элиэн ати киириигэ көрбүккэ полоди, күрүөбүт барта маннык эмиэ зеленай от кырдык сочный от күөх өҥнөөх өҥнөрүнэн онно үрүҥ өҥүн кытта сочетаниенан хайаатын. Тоҕо өт күөх өҥү талалыҥ? Оттон хайдах диэххэ үрүҥү кытта от күөх бали холбоспута наһаа үчүгэйдик көстөр диэн. Оннуттан били от күөх олох Үүнүү сайдыы. Аха, үүнүү сайдыы диэбэт да олох өҥө короче. Хайын туох барда тилиннэринэ от күөх буолар олиин оннук өҥү талбытым. Аха. Хэп аны боланы көрөөччүлэрбит свая туһунан интириэһиргээбиттэр. Ити туһунан сиһилии чэйди баһаарыаҥ дуо? Сваяҕа турар дьиэ хайдах эбитий? Холобура, мас акылааттааҕар. Сваяҕа турар дьиэ улаханнык хамсаабат. Сваяҕа турар буолан. Дьириҥин ин хомойуох иһин хатаан эппэппит кэргэним баара буоллар этиэ этэ. Мин ону көрбөтөҕүм. Илиһин атаак улаханнык хамсаабата. Атаак МХМ панель диэнинэн туппуппут сөп. Маннык прессованнай доскалар диэн. Эти горнайга эмиэ оннук дьиэлэр туппуттара уу кэнниттэн этэ дуу баһаар кэнниттэн Ол оннук бу саайдын ыллахха оннук прессованнай доска, онно таһынан утеплительный материал, онтон бу саайдын. Үс өттүтүөр боллаҕынан гипсокартонунан обшейдаммыта. Аха. Онно гипсокартонна маннык хайан обоялаан кэбиспитим. Тоҕо диэтэххэ мин били оҕо сааһым дэриэбинэҕэ ааспыта. Элиһин били бревенчатай туох лафет дии улааттаҕым дии. Элиһин тоҕо эрэ мин көбүс-көнө истиэнэлээх квартира курдук диэни баҕарар этим. Аны классиканы сөбүлүүбүн. Ол иһин дьиэм иһин классическай стилинэн оҥорбутум. Обоята, люстрата. Онон очередной потолок. Отон плюһа диэн хайын ичигэс. Аха. Кыһын ичигэс. Кыһын ичигэс. Сайын ичии баҕайы буолар. Тыыммат баллаҕа дии. Туох курдук тыыммат. Лафет или брус курдук тыыммат. Илин бу кондиционер икки сыллааҕыта киллэттэрбиппит. Аха. Онон кондиционерынан быһанабыт. Дьэ онно бассейннаах эбиккитти. Аны хэриккир балахатти. Үлэлээн Үлэлээн кэллибит да бассейҥа умсан кэбиһэбит. Аха. Ууту төһө Ой, сып-сылаас буолар. Бу күннэргэ били этэргэ дылы наһаа ичийдэ дибат да. Маннык ичийбэтэҕэр атта дьиллэр ди. Олох чордон градуска диэри тиийэ ичийдэ, илиһэн олох кипичилниҥинэ халытыллыбыт уу курдук буолар. Илиһэн онно киирэн сытаҕын. Бу душтаммаппыт даҕаны душ уута эссе ичии буолар. Аны бу водопровод кэлэн татар эбит. Водопровод хас сылааха киирбитэй? Ото Бэрте кэлэн баар этэ. Дьиҥинэн манан ааһар этэ, аны биһи олохсуйан көһөн кэлэн баран сүүрбэ сыллаахха сразу тардан, төлөбүрүн төлөөн, бу бэйэтэ диэн чааһынай компания дьарыктанар Сергей Сергеевич Пиманов. Аха, бу водопровод тардан абырыыр һэ. Киһи этэргэ дылы оҕуруот төһө баар олордоххун син. Хирин эмиэ элбэх һэ. Ону мин наһаа оҕуруотчук буолбатахпын. Мин итин ровно Наталья дьэ төһө оҕуруотчуккунуй диэн ыйытаары сылдьыбытым. Тугу олортуҥ быйыл? Отон обычный киһи обычно деревня олорор киһи олордорун олордобут. Бэйэҥ рассадалыгын эбэтэр атыылаһаҕын. Быйыл рассадалаабатым, атак рассадалааччым. Атак туохтарбын оҕурсууну, онно туохтары сиэмэннэн анньыыппыт бардын. Салат листьятын igen. Аха. Сибэккиини, помидору ин рассаданнан ылбытым. Укробу ин бэйэбит ыспыппыт. Дьэ, бу манна биһиги күөх салааттары көрөбүт. Аха, бу салааткытын номнуо сииһдьаап буолаа дии. Сииһдьабыт аха, бу даже наһаа кураан буолан бу кыратык хатан эрэллэр һэ, үспүйдаан сииһатыыбыт һэ. Били манныгынан ин аһыы хаҥа үөрэнэн эрэллэр хахалар дии. Аны бу олордор тохут эмиэ Тохтаах, үрдүк хоҕусчу атахтаах иһиттэр. Ата мен бу ман көрдөһөммүн кэргэммэ маннык оҥор диэбитим тоҥхоннообот курдук. Сылтан сыл эдэр буолан испэппит. Илиһин мин санаабар маннык атахтаах туох көстөрө да аккуратно. Дьэ аны бу манна дьэдьэннэр бааллар көрүҥ. Наһаа үчүгэй. Бу диэки бардахха көрүн кып-кыһыл бүт-минньигэс Мүт-мүнньүгэс сыттаа дьэдьэн бөҕөтө. Аха тэһэ сиэтигит. Отон Тэһэ ас биэрэр биир кучуй иһити ыламмыт сиэбиппит ааспыкка. Ата быйыл хаҥа олортум бу дьэдьэни. Дьоннор олордоллорун истэбин манна хатаска өлбөх ыал олордор. Аны ымсыырааччым көрөммүн. Онтон билин бэйэбит ити арсаадатын ылан баран олортубут, боруобаламмыт. Аны эһиил эссе өлбөтүөҕүм Дьэ, диһаныбыт. сүбэтэ биэр эрэ олох олордо илик дьаҥҥа. Буора хайдах буолуохтааҕый? Аны бу туох от хайабыккын дии, бу сыыс от үүммэтин диэн да эбитэр? Бу сиигин туттун диэн, онно бу туга буорга сыттаҕынан сытыйан хаалар аһылыга. Били буһан эрэр аһылыга, кыһыл аһылыга харааран хаалыа диэммин ичи тактикалаабытым. Отун бэйэм эмиэ ситим куйаарыттан көрөммүн, ыйыталаммын хайыыбын. Аха. Атаак буорун туох буолуон наада буолла дии. В меру наһаа перегонойга мин санаабар быһыта сиэһэр маннык ичиигэ. Өлүһүн чернозему буккуйбуппут. Аха, онно атын атын тугу дааны маннык витаминнааҕы буккуйбатаҕым. Аха, бу булана Чернозем онно перегоной буккуллубута. Сиэмэттэн дуу бэлэм рассада дуу? Бэлэм рассада. Бэлэм рассада дии. Аха. Сөп, анаттан бу диэки теплица киирдэххэ, биһиэхэ биэрэстэр баалар эбит. Аха, бу перестэри эмиэ рассаданнан ылан олордубутум. Кыл аайы олордобун, переһи сөбүлүүбүн. Күһүн элбэх үүннэҕинэн фаршируйдан тоҥороо эһэбин. Аха, оннук сиирбитин сөбүлүүбүт. Аха, а так Аха, антон холобура уу кутар эрэ тутах хоҕус буоллаа диэн тугунан аһардаҕ э аһатаҕыный тоххун оҕуруоккун. Оҕуруоппутун отон тугу былырыын, например, сылгы илин ахсаан маннык хытытаммыт, оту хытытаан ина хатар этибит. Быйыл готовай туох удобрение бөҕөтө бар дии. Наша дача диэн маҕаһыынтан. Оннуга ыламмыт ити хаҥа иккитэ хаттыбыт һэ. Элин туга ол астанан эрэллэр. Дьэ быйыл көрүөхпүт баллаа дии. Готовай удобрение ордук эбит ту или бэйэ оҥоһуута ду диэн. Дии. Дьэ аны оҕурсуу бөҕөтө үүммүт сиэмэннэн олортубут диэтин дии. Сиэмэннэн анньыбыппыт. Ханнык ыйга олордубуккутуй? Ой, арыы хойутуу олордубуппут, эрдэ арсаадалаабатахпыт. Илиһин бу дьаһаҥа улаатаннар астанан эрэллэр. Июнь, июнь началатыгар буолар Үчүгэй баҕайы, здоровай баҕайы хэбирдэхтэрдээх ханнык суордуй? Ата биһи в основном ити китайскай тугу хайыбыт сабля диэн этэ да. Аха бил уһун баҕайы маннык аха. Тугу оҕурсу суордун онно тугу хайааччыбыт. Аата ким этэй? Атын бары туохха олордуллар. Аха, хэп. Сорт умнан кэбистим аатын Дьэ буоллун, хэп. Наталья булан өссө биһиэхэ бу дьиэ туһунан кэпсиэн баҕарар, бу дьиэ туһунан биһиэхэ кыратык. Мин бу дьиэни учаастагы 2016 атлаһарбар бу эргэ дьиэлээх этэ. Аха. Уже аҥаарданыллан ду квартирка курдук оҥоһуллубут. Бу дьиэ бараххан 1977 сыллаах дьиэ. Аха, почти биэһэн сааһын эһиил туолар. Аны көтүрбэтэҕим наһаа аһыйбытым. Мин иннибэр олоро хорпут, үчүгэй олоро хорпут, Айшаптар диэн. Аха, иһигэр оһохтоох, ол оһоҕун баллаанан кэлээт даҕаны от били куттана-куттана оттуппут буруолуура буолуо өр баҕайы оттуллубакка турдаҕа дии. Онтукпут үчүй баайдык умайан барда, күөдьүйэн ханан да буруолаабата, турбатын үчүй баайдык буруо субуруйан таҕыста. Аха, илиһин ол оһох ас буһарар буотах просто диэн хылытарга диэн. Аны оһоҕо оннук турар. Онон били хөрүүн күннэргэ билин гааһы холбообокко эдьиийим олорор. Кини, например, маһынан оттон кэбистэҕинэн үчүгэй баҕайы били тыаһа да үчүгэй баллаа дии оһох тыаһа. Өссө бу дьиэҕэ инникитин былааннаах эбиккин дии? Отон бу түтүн маннык олох кап били урукку хэбиэскэ стиллээх эбээ дьиэтин курдук оҥоруохпун баҕарабын. Ай наһаа дьиэти. Оҕо хаас саныырын курдук. Сөп, аны билигин Игнатьевтар сааттарыгар кэллибит сөп. Дьэ, манна буоллаҕына биһиэхэ моонньоҕон баар, хаптаҕас баар, аны мас арааһа. Боярышник баар ити. Төһө элбэх моонньоҕону ылаҕытый? Оттон үчүгэйдик үүннэҕинэн, аха, биир биэдэрэн ылбытым. Элбэҕэ. Элбэх баай уктаах. Аны хороҕон баллаанын били оҕолор үүрэһидэн сиэн кэбиһэллэр ардыгар. Ардыгар балаанан чычаахтара буту түһэллэр. Аха. Онон туох эмит ньыманы иин туттаҕын да холобура үөнтэн харыстаан чычаахтартан. Былырыын туох иилэһэрпытым били калабычыйар диска курдугу мишуралааҕы. Аны били хайыыр куттаналлар диэммин калабычыйдаҕына. Отон хин хайыыр көмөлөһөр. Көмөлөһөр диэ. Аха. Сеп онно мас мас олордубуккут дии? Бу олорбутугар бу улахан хатыннар баар этилэр. Аха, урут бу Ленин уулуссатын били Хэбиэски бириэмэ хаҕана барылара безуйдаатахтара дьэ мас олордоҕуччан дигинэн хатас олох аһаҕас сир баллаҕа дии. Элиһин бу Ленин уулуссаны көрдөххүнэ ити бары улахан Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт, ханна да ыраатымаҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Хатас нэһилиэгэр Игнатьевтар дьиэ кэргэҥҥэ салгыы ыалдьыттыыбыт. Онтон билигин аныгы үйэҕэ үгүс киһи саха балаҕанын хото туттар буолла, онто Игнатьевтарга эмиэ баар диэххэ. Онтон бастатан туран билигин биһиги хачыалга олоробут. Бу хачыалы ким туппутай, хаһан туппуккутуй? Бу боллоонон былырыын кэргэним бэйэтэ оҥорбута уолун кытта. Оттон мас ууһа буолбатах, буолан баран бэйэтэ оҥорбута. Бу уопсайынан түһүлгэни бартын проектаабыта һэ. Оҕо оҕо хаас түһүлгэтэ диэн ааттанар бу. Ити көрөргө курдук бу Түһүлгэбитин көрүөххэ. Көр аны бу хачыалбыт буолаҕына ичи баа лампалардаах эбитти. Киэһэ хараҥардаҕына наһаа ичи буолуо көстүүтэ. Умайан кэлэр аха. Умайан кэлэр бу оҕо хаас түһүлгэтэ болон хачыалык. Та биһи оҕолорбут улааттылар болон маан бэбит улахан да киһи хачыаллыыр буолла дии олоро. Аха, киэһэ манна һытынан кэбиһэллэр, манна мустаммыт киэһэ, например, били күммүт хайдах ааспытын кэпсэтэбит, сүбэлэһэбит, хасыҥҥы күнү аһаан бараммыт тахсаммыт манна бара олорооччубут. Аны бу оҥоһуллан бүтэ илик, өссө да оҥоһуллуоҕа. Бут түтэһэбэкки, онно бут түтэһэбэкки итинник оҥоро турабыт. Онно бу Сэргэ баар. Өбүгэлэрбит сэргэлэрэ диэн эмиэ кэргэним бэйэтэ оҥорбута. Аны былырыын түһэрбиппит, манна туруорбуппут. Бары сиэри-туому тутуһаммыт, манньыат быраҕаммыт, көрдөһөн игин. Аны били өбүгэлэртэн көрдөһө дьиҥдиллэр дии. Өлүһүн билин дьэ саха ыала буоларбытынан саха сиэрин-туомун тутуһан иин олоро сатыыбыт. Аха, оттон өбүгэлэр үгэстэринэн саха ыалын аайы дьиҥэр сэргэлээх буолуохтаах буолла дии. Эһиэхэ баар эбит, наһаа үчүгэй. Анда бу үс мас бүтэй, оҕо хаас туга буолла дии. Хака кыгыараха ырыаҕа бар дии. Оҕо хаас туга эмиэ бу. Тутуллан былырыын бу газон кыһыны кыстаата. Бу качественный газону көрдөөн-көрдөөн Якутскайтан буламмыт строительнайтан буламмыт ылбыппыт сэ. Аха. Аны бу ордук чиэбиттэр, аны бу хаар анныар хытан турда уже кыһыны дуораата. Аны тугунан кытаанах туохтаах биэнигинэн ырасты сылдьабыт. Аха, бу аллараатыгар тугу эмит тэлгээбиккит дуу? Тугу да тэлгээбэтэхпит, ол сыыстарыыбыт ол дии санаатым. Илиһин ханан эрэ быган хим биир ити үүнээйи таххатыыллар. Илин бу плитканы эмиэ оннук гымматахпыт, илин дьэ эһиил көтүрэн бараммыт, ити барбекю зона бүттэҕинэн дьэ бартын бile хара тугунан тэлгээн бараммыт амнабии гыныахпыт диэммит ото киһи олорон көрөн сыыһатын көрөн көннөрөр буоллаҕа дии аны көннөрүөхпүт диэммит балааннана сылдьабыт уопсайынан бу иннитин эмиэ бартын плита оҥоруохпутун баҕарабыт. Сөп, онтон бу кириэһилэ баар дии. Бу үчүгэйкээн баай кириэһилэни эмиэ бэйэҕит оҥостууккутта? Бу кириэһилэни эһэбит оҥорбута. Мин аҕам Өлүөхмэҕэ баар билигин хэттон хэтте хастаах диэн эһээбит. Ким диэн ааттааҕый? Иннокентий Николаевич Филиппов. Өлбөх оҕолоох ыалтан үһүс уоллара буолар. Аны кини маннык оҥорон уһанар этэ, билин уһаммат уже сааһыран. Уһанар этэ бу остуол онно аны кресле ыппыта. Буну хачайдана ханаачый. Хачайданаҕын. Вот, бэйэтэ оҥорон ыппыта кини стилинэн. Лахтас бүппүт. Сөп. Аха, дьэ аны буоллаҕына бу манна балаҕаммыт наһаа үчүгэй симэхтээх, илин кэбиһэр. Бу тугунан оҥоһуллубутуй? Кыһыны туораата илиһин бу кыра туккайахтаабыт. Бу мин хаама чугас дьүөгэм, подруга, аха, Лена бэлэхтээбитэ былырыын бу балаҕаммыт аһыллыыта буолбута. Онно да доҕотторбутун ыҥыраммыт чэйдэппиппит, хахалыы ас астааммыт, буотурах миинэ, туох собо миинэ игин оҥороммут. Онно бу бэйэтэ оҥорон аҕалбыт этэ. Бэйэтэ эмиэ туох буолла дии, нууччалыы иитиилээх подругам, ол кама бу хахалыы чөбөйдүк оҥорон аҕалбыта. Аны киэргэл курдук ыйыы сылдьабын. Бу быйаҥы түстүүр оһуордаах. Туох материалтан оҥорбутуй бу? Хадары мин көрдөхпүнэ. Картонка. Онно бу скрепканнан скрепканнан бэйэ-бэйэтин хайаабыт. Онно бу узордарын ото бу бэлэм материалларынан тугунан кырыйбытчы туохчан аттанар буолла. Мен маннык били илииннэн били ону маны оҥорбот буоламмын билбэппин материалын. Туох быһылаах дии хымнаҕас. Дьэ, антын эһэ балаҕаҥҥытын хаһан туттаһаҕалаабыккытый? Кэргэниҥ уонна оҕоҥ туппуттара дии? Ото үһүөн көмөлөөбүппүт. Мин баллаҕана онтон ыйааччылара, кэрдээччилэрэ. Ити тоҕо инниги маны көннөрүҥ, индиэмэһэ контрол ревизия. Оттон кэргэним оҕотун кытта хайааннар. Бу сэһиитэ бүтэ илик тутаахпытын оҥоро иликпит манна. Тутаахта. Бу знакпытын илбиппит. Оннотон 23 сыллаахха оҥорон хаҕалаабыппыт мантыкпытын. Онно былырыын 25 сылга икки сылынан бүтэрэн киирдибит. Туох материалтан Ата бу хайыҥҥы дьиэ диэн. Хайыҥҥы аһыыр сир диэммит. Онно хаптаһын хаптаһыннан оҥорбут онно таһа дьиэ имитация бруса. Имитация бруса диэн. Аны оһоҕун баллаанан үйэтигэр хаһан да оһох оҥорботоҕо. Аны аан бастакытын оһох оҥорбута Камилек. Аны куйаар ситимиэр онно-манна хоруйан ыйыталаһа сатаабыта. Онон били оһох оҥорор дьон аҕыйах дьэ. Ону дьэ бэйэтэ толкуйдаан оҥорон таһаарбыта. Аны бу бааһынай оһох дьон аттыбыт. Бу түтэ камелек, ол түтүгэр ас буһарар оһох. Биир сылы туораата, оттон бу ардах түспүтүгэр кыратык хайаабыта. Туой буорбут арыы туох мөлтөх чиэһэн баһардыбыт. Онон туой буор хайаан баран эмиэ хайыахтаах, иккиһин сыбыахтаах оһоҕун. Бу оччоҕуна бу маны хайыгыт күөстэнэҕит тиийин буоллаа дии тымныы күннэргэ? Тымныы күҥҥэ, отон барбах тымныыга маны оттоостэххэ наһаа үчүгэйдик сылытар. Аха. Онтон уже олох тымныыларга, например, туохха киирдэхпитчи ыам ыйга үрүүм баҕайыта дии. Онно бу түтүн оттон баран чэйин оргутабыт, ас иин буһарабыт. Дьэ, манна Наталья Лехмели алаадьыбаҕа астаабыт буолуохтаах дии. Астаабытым аһаа. Вот. Блин, ичиигэ тон оттубаппыт ичиитэ бэт. Онно бу кондиционер холбооммут абаранныбыт, а так были хаптаһын иһэ ичийэр бэ буолла дии. Үөһэтин бу панелинан аныгылыы Бу хаста хастаах балаҕаный? Так. Түөрт да биэс сим болар болар. Аны курдук эбитти. Аны буолаана бу тохторун ичиэ баайдык түннүктэрин рамкалаабыт, ити эмиэ бэйэтэ оҥорор буолбут. Бэйэтэ оҥорбута, ха. Аха, кини бэйэтэ идэтинэн тугу, тугу үлэлиирий, тугунан дьарыктанарый? Кэргэним бэйэтэ өктөм тугуор үөрэнэрпыта, автомеханик идэтинэн һэ. Ол гынан баран ити бултуурун сөбүлүүр, онно бу уһанан бэйэтин уһанарга эмиэ боруобалаан көрдөҕө дии. Наһаа чидик уһанар эбит дии. Аха. Дьэ чахчы сатабыллаах, саһыл саҕалаах диэн курдук. Онто балаҕан уопсайынан сөрүүнэ, куйааска да куйааска сөрүүнэ, салгына да чэбдигэ наһаа үчүгэй буолаа дии. Бу олоппостор эмиэ Аха. Эһээбит оҥорон ыппыттар ити Өлүөхүмэттэн. Хахалыы олоппостор диэн ити оҥорбута. Онно бу остуол эмиэ кини оҥорон ыппыта турар. Дьэ хахалыы. А так били кыратын бэт буолан элбэх буолан олоробут дии. Хайын киһи бөҕөтө сылдьар. Билин бу походный стол ылан туруораммыт абаран сылдьабыт уһун синньигэс остуол. Антон бу балаҕаҥҥа буоллаҕына элбэх киһи аймах, доҕор, атас бөҕө мустар буолуохтаах дии. Наталья бэйэҥ Бырааһынньыктары интэриэн ыытаҕын дии, өссө урут диджейдыы сылдьыбытым диэн кэпсээтэ. Аа, урут эдэр сылдьан молодежнай этэн эдэр ыччат тугу түмсүүтүгэр өр сылларга үлэлээбитим Өлүөхүмэҕэ лидердыы таһарпытым. Оннотон били кулуппутугар кассета холбонон баран эрийэ турааччы. Ол иһин хайаабытым. Тоҕо бу скучнай баҕайыный диэмин тугу эрэ хаҥаны сүүрэн киллэриэххэ диэн толкуйдаан бараммын Биир кассетаҕа ыламмын саамай үчүгэй ырыалары дьэлби перезаписьтаабытым. Онно нумерациялаан бараммын бастакытыгар ол кабинка кыбыстар этим. Онно хорунан олорон эрэ үчүгэйдик хаҥарар этим. А теперь для вас поет там группа Нана. Отон далее идет композиция там доктор Албан диэммин инник быстах-быстах хаҥарар этим. Оттон киһи били хайдан хайаан иһэр онтон таккан таккан хаама сылдьар хаҥарар буолбутум. Оттон нууччалыы хаҥарар этим били Өлүөхүмэҕэ. Оттон бу саха улуустарыгар үлэлээн, Хатаска көһөн кэлэн баран билигин сахалыы ордук хаҥарабын. Оннук ол дьэ аудиокассетанан дискотека ыытар этим, онтон CD-гэ көспүппүт, онтон мини-дискаҕа көспүппүт. Оннотон туох эдэр ыччат сынньалаҥын ыытан кэлбитим. Антон билигин общественнай үлэҕэ эмиэ бааргын дии. Тугу тугу гынаҕытый, тугунан Ата билигин мин олохтоох Хатас дьаһалтатыгар үлэлээбитим эмиэ бэһис биэс сыл буолла. Аха. Бэйэм манна били резюме ыытаммын киирбитим, собеседование аһаммын. Оннотон социальнай хайысханы быһаарар специалист этим. Билин оннук үлэлии сылдьабын, главный специалист тугуор ставкатыгар. Онно отон СВО анал байыаннай дьайыы хаҕаланыыттан ону куруйуруйдуубун, ол семьялары. Оннотон нэһилиэнньэни кытта үлэлиибин балаа дии. Уонна элбэх аһымал акцияҕа ин кыттар эбиккин дии. Акция бөҕөтүн ыытабын, бу Хатаска ыытабын, дойдубар эмиэ ыытабын. Оттон землячествоны 23 сыллаахха улуус землячествотын тутан халайан харыппытым. Онтон үлэбинэн били кыаллыбакка тохтообутум. Билигин баллаанан нэһилиэгим землячествотын эмиэ илдьэ сылдьабын. Түмэбин диэххэ Хэв Наталья наһаа үчүгэй тиэргэннээх эбиккит, киһи чахчы оҕо сааһын саныыр дии. Махтал. Аха, бу оҕо саас туга диэн дии? Түһүлгэтэ. Түһүлгэтэ диэн. Аха, бу маны дьэ эн биһи көрөөччүлэрбитигэр сүбэлээр туох эмит идеята, холобура балаҕан туттуохтарын баҕараллара буолуо, тугу сүбэлиэҥ этэй биһи көрөөччүлэрбитигэр? Отон балаҕан туттарга баха наада һэ. Онно та кыһын бир харчы үп наада булла ди. Отон улахан харчы барбат һэ. Отон үлэһиттерге били дьиннээх балаҕан туттардахха, конечно, кырата миллион курдук барара боло. Биһи баллааным примерно 400 300 тыһыынча курдук барбыта да. То уопсайынан маннык иһиттиин хомустун. Аха. Бэйэбит атылаһаммыт, бэйэбит оҥорбуппут. Онно бу тугунан хоппуппут били хараарбат красканы, э туу маһы харыстыыр красканы хоппуппут. Тэ икки сыла барда. Мун абыранным. Эһи эмиэ маннык туттуҥ, хайыҥҥы дьиэ тэпсиллибэт, хайын баллаа балаҕаҥҥа олоробут, аһыыбыт, сарсыарда турдубут эмиэ манна тахсаалабыт, утуйа сытар дьоҥҥо мэһэйдээбэппит. Наһаа үчүгэй дии. Һээп, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги түмүктүүр бириэмэбит тиийэн кэллэ. Тиэргэн аныгыскы биэриитигэр көрсүөхпүт. Чэгиэн, чэбдик, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.